Buenos días, paloma blanca, hoy te vengo a saludar, saludando a tu belleza en tu reino celestial. Eres madre del Creador, que a mi corazón encanta, gracias te doy con amor. Buenos días, paloma blanca. Niña linda, niña santa, tu dulce nombre alabar, porque sois tan sacrosanta, yo te vengo a saludar, reluciente como el alma, pura, sencilla y sin mancha, qué gusto recibe mi alma. Buenos días, paloma blanca. Buenos días, paloma blanca, hoy te vengo a saludar, saludando a tu belleza en tu reino celestial. Madre mía de Guadalupe, danos ya tu bendición, recibe estas mañanitas de mi humilde corazón. Virgencita de Guadalupe, dame ya tu bendición, recibe estas mañanitas de mi humilde corazón. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo, la gracia de nuestro Señor Jesucristo, el amor del Padre y la comunión del Espíritu Santo esté con todos vosotros. Nos reunimos en nombre del Señor y nos vamos a ofrecer en caridad cristiana con este fervor y devoción a la imagen que veneramos en este templo, Nuestra Señora la Virgen de Guadalupe. Hacemos memoria en esta celebración de la bienaventurada Virgen María de Guadalupe de México, cuyo maternal auxilio implora con humildad el pueblo en la colina del Tepeyac, cerca de la ciudad del Distrito Federal, donde se apareció varias veces al indio San Juan Diego. Ella brilla como una estrella que invita a la evangelización de los pueblos y es invocada como protectora de los pueblos indígenas y de los pobres de toda Latinoamérica. Le llamamos la Madrecita, la Madre de todos nosotros, que nos siga protegiendo. No hay distancias para el amor. Ella está con nosotros en este momento, que con este amor, este fervor y devoción la vamos a honrar en esta Eucaristía. Vamos a poner ante ella las penas, las alegrías, la salud, la enfermedad, nuestras ansias, nuestro gozo, también el amor y la esperanza. Que el Señor escuche así nuestras súplicas de María Cesara Virgen. Vamos todos a gozar de esas alegrías mexicanas que lo hacen tan bien cuando de la Madrecita se trata.